Basically, nkuririte nja ya, atuge askari. Askari, baba ari askari, the family, kuma sisters, brothers, bonthe. Bonthe batonya ngugine tutura iu. Kona uniformed people around me. Batura, ana bona nthanju around, batu atura kona bunduki. So I grew some passion. Kenya yonthe iji askari ni